Kum uNonkundla noNoxhanti, nanjengokuba bekuzogqusho noluqana notabahlekazi, umgoduso lona makazi. Abakhulu abasiniki ngoma, amecaleni baqhwaba izandla, basibulele siphele esihle sakwaGatyeni, siphele esihle ke sakwabamahle, siphele esihle sakwaMiya, sakwaGcwanini, sakwaSibewu. Bawumukoni sokwamkela la mhlekazi, kugodisa ugqirha kaloku apha, masicamagushi, kugodisa umakazi nomilosi. Sifuna umamkela bekuluhlu lemigodiswa yekhaya. Ndikhe ndathi xa ndithetha, nanjengoba beswisa umandlalo, umakazi ngoku kuluhlu lemigoduswa, ayisenguye ngoku noqala. Ndizama ukuthi ngoku sifuna kulo mhlekazi, sithi nanjengokuba eme phezu kwalaa nkundla, makakhululeke phakathi kwenkundla yomukomo, wamkelekile, kutsho amagqirha phethe umsebenzi, masicamagusha. Kodwa yonke le nto iza kwenza ngumamiya ugcwanile usibe umntana wasemaMpondweni, uza kwenza laa nto yayenziwe kuye ngamagqirha yogodiswe phezu komgodiso wakhe. Zama ukuthi ke phakathi kwale nkundla, makazi wam, ndiyayinikela kuwe ngengoma enamandla, sikwelo esihle ke sakwaGcwanini, sakwaSibewu, phantsi kwesandla esihle ke samaMpondo, sakwaThahla, sakwaNdayeni, sakwaNgqungqushe, sakwaHlamba ngobubende, sakwadakile, sakwaNdamase, sakwaziqelekazi, sakwaletha, sakwalibela, sakwakhwangeshe, oosolizembe, ogqala mgqube, nomentuko otyebelendle, ootshawo womdanga, otshiwo obhotomane, ongonyamana, oorharhabe, oingo, okhawuto obulawo. Sihlahla indlela tata uMukomi, xa kubonakala uba xa sisiya kuya ngomsanga sisokolise ibe kusikhwasilima, kodwa ndivile kuthiwa uzingenele phakathi kwale nkundla, sacamagusha, wathi umakazi isibanga utata uMukono ibamba ngophondo, kwabonakala uba nyhani unyuliwe phakathi kwezi nkundla. Tatana uyintlabi yokwenene nangenyaniso. Sasondela kuwe ke miya ngengoma enamandla, uyithathe ke gqirha lasekhaya, uyenze yakho, wenze konke ofuneka ukwenzile phakathi kwale nkundla. Chosi.